Nyob zoo, hnub no kuv yuav los tham ib qho tswv yim uas Vajtswv pub rau kuv, es kuv tau share rau kuv tej phooj ywg uas lawv tsis ntseeg Vajtswv thiab cov uas ntseeg, es kuv pom hais tias lawv tau txais txoj koob hmoov los ntawm Vajtswv lawm. Kuv thiaj xav hais tias hnub no kuv share rau peb thiab. Es yog nej leej twg xav hais tias nej yeej muaj tswv yim lawm no los mloog tag dhau xwb. Ho yog nej ho xav tias, o, nws yog ib qho uas zoo tswv yim uas Vajtswv pab rau yus no los ho khaws coj mus siv seb Vajtswv puas teb nej. Tab sis qhov ib, peb yuav tsum tau focus peb tus kheej rau ntawm Vajtswv los yog muab Vajtswv tso ua ntej. Tsis txhob tuav los yog lus Mis Kas hais tias hold on to qhov uas yus xav tau ntawd heev heev. Koj yuav tsum muab Vajtswv ua tus tseem ceeb, txhob muab yam khoom los yog tus neeg ntawd ua qhov tseem ceeb. Yog yus muab Vajtswv tso ua tus tseem ceeb, Vajtswv thiaj yuav tuaj yus tog, yus thiaj yuav muaj yeej los yog yus thiaj kov yeej. Xws li peb cov uas tsis muaj txwj muaj nkawm es peb tseem nrhiav txwj nkawm nyob rau lub teb chaws Amelikas no, qhov tseem ceeb thiab qhov zoo tsim nyog peb yuav tsum xub thov Vajtswv li no hais tias, Vajtswv, kuv tsis muaj txwj muaj nkawm, kuv xav tau ib tug los nrog kuv ua khub, nrog kuv hwm koj thiab ntseeg koj, thiab nrog kuv nyob rau lub nyuag neej luv luv uas koj pub kuv nyob rau lub ntiaj teb no. Tiam sis kuv tsis paub tib neeg lub siab. Peb tib neeg nyob lub ntiaj teb no, tus siab zoo los muaj, tus siab phem los muaj, tus xav li cas los muaj, tus ntseeg koj los muaj, tus mus tshawj xwb los muaj. Kuv tsis paub tib neeg lub siab tab sis koj paub. Yog hais tias muaj ib tug neeg nyob rau sab nraud, es nws xav tau ib tug neeg uas kom nrog nws hwm koj thiab nrog nws ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no uas luv luv es nyob tos koj no, thiab nws muaj txoj kev ntseeg koj, Vajtswv, thov koj pub tus neeg zoo li no los ntsib kuv los yog kom wb sib paub. Thiab yog hais tias yog tus koj txaus siab pub nws nrog kuv ua txwj nkawm rau lub neej luv luv no, thov koj coj wb txoj hau kev. Tus neeg koj yuav coj los nrog kuv ua txwj nkawm yuav tsum yog tus nrog kuv ntseeg koj tiag tiag, txhob yog lam ua kev cai ntawm lub qhov ncauj xwb. Ho yog tsis muaj tus neeg zoo no, no ces thov koj pab rau kuv tus kheej, tswj kuv tus kheej, kom kuv txhob xav ntau tshaj li qhov kuv xav dhau uas kuv ua tsis tau thiab tsis muaj tseeb. Es thov koj coj kuv txoj hau kev. Qhov ib yog koj thov rau tus uas koj yuav nrhiav txwj nkawm nyob teb chaws Amelikas yog thov li no. Ho yog koj yuav thov rau tus nyob rau sab ntuj tim ub, koj yuav tsum hais rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, kuv paub hais tias nws hluas rau kuv zog li uas no qhov uas tib neeg lub qhov muag pom lawm, tab sis Vajtswv koj thiaj paub xwb. Tus neeg uas kuv yuav tos tuaj no yog hais tias nws yog ib tug uas koj yeej xaiv nws hauv nruab thiab los lawm, tiam sis vim rau qhov nws nyob rau lub teb chaws uas txoj kev cai nruj ntseeg tsis tau koj, es koj thiaj yuav siv kuv mus tos nws tuaj rau lub teb chaws no. Thov kom koj pab kom txawm yog txoj cai yuav nruj lub teb chaws zoo zoo li cas los kom nws tej ntaub ntawv yuav tsum txhua yam yuav tsum thwj yuav tsum yog, thiab koj pab kom no matter what nws yuav tsum tau tuaj rau lub teb chaws no. Tab sis yog hais tias tus uas kuv yuav tos tuaj ntawd nws yog ib tug neeg uas koj yeej paub hais tias lub neej no koj txawm hu nws khob nws lub qhov rooj los nws tsis qhib rau koj, koj txawm hu nws npaum twg los nws yeej tsis lees txais koj, nws yeej tsis ntseeg koj, nws yeej tsis kam nrog kuv hwm koj, thiab qhov thib ob nws yeej tsis hlub kuv, nws tsuas lam dag kom kuv tos nws tuaj rau lub teb chaws no xwb. Tuaj txog nws yuav tuaj ua rau kuv lub siab lub ntsws puam, nws yuav ua rau kuv nyuaj siab quaj ntsuag, nws tseem yuav ua rau kuv plam ntawm koj poob mus ua kev txhaum, los yog tseem yuav ua rau kuv tso koj tseg. Tus zoo no thov koj txhob pub kom nws tau tuaj lub teb chaws no, es koj thiaj paub tus neeg ntawd lub siab xwb es thov koj pab kuv. Koj yuav tsum thov li no thiaj li haum Vajtswv siab, Vajtswv thiaj teb yus. Ho yog yus pheej hais tias Vajtswv thov koj pab kom nws tau tuaj, thov Vajtswv koj pab kom nws tau tuaj, tej zaum Vajtswv twb paub hais tias tus ntawd nws twb tsis hlub yus, nws tsuas siv nws tus nplaig hais lus qab zib lus zoo, vim rau qhov txiv neej lawv paub peb poj niam lub siab hais tias peb poj niam lub siab muag muag, peb poj niam ntshaw ntshaw txoj kev hlub, ces lawv muab tej lus mos lus muag, muab lus hlub los dag xwb, ces peb cia li ntseeg lawm. Peb tsum ceev faj qhov no. Yuav tsum cia Vajtswv ua tus nres txhua yam no. Vajtswv yog tus coj peb txoj hau kev. Vajtswv yog tus pom tib neeg lub siab phem, es peb thiaj tsis raug txoj kev quaj ntsuag zaum ob los yog peb thiaj tsis raug txoj kev uas tib neeg tsim txom peb lub siab. Vajtswv hlub peb lub siab thiab peb tus kheej heev. Yog peb tsis mloog Vajtswv lub suab los yog peb tsis mloog Vajtswv qhov uas Vajtswv yuav tiv thaiv peb ntawd, peb ua dhau li qhov uas Vajtswv tsis tau teb peb, ces zoo ib yam li peb rov qab cuab lub voj hlua khi peb lub caj pas xwb. Thiab thaum peb tos tau ib tug tuaj lawv tsis hlub peb, yuav ua rau tib neeg thuam peb, tib neeg hais peb, yuav ua rau tib neeg hnyos peb, ces ib yam nkaus li hais tias tib neeg thuam Vajtswv, vim rau qhov peb yog Vajtswv tus me nyuam. Tsis tas li ntawd, ib qho kuv hais ntxiv txhawb rau peb hais tias yog peb yog ib tug peb twb muaj dua neej lawm, es yog hais tias nrauj lawm na, mas kuv tus kheej mas kuv nyiam nyiam hais lo lus no. Kuv mas kuv thov Vajtswv mas kuv nyiam hais lo lus no rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, tus koj yuav muab los rau kuv mas nws yuav tsum hlub kuv kom txog hnub kawg, mas koj txhob pub kuv poob ntsej muag, vim rau qhov hais tias muaj ib txhia neeg lawv ntsia ntsoov kuv lub neej saib kuv yuav ua lub neej zoo li cas. Kuv yeej muaj ib co phooj ywg, tiam sis kuv yeej muaj ib co yeeb ncuab thiab. Cov yeeb ncuab ntawd mas lawv ntsia ntsoov saib kuv lub neej yuav rov qab plam los yog poob tsag thaum twg, lawv yuav luag kuv, lawv yuav thuam kuv, lawv yuav hnyos kuv xwb. Mas tus txiv neej los yog tus poj niam uas koj txaus siab muab los nrog kuv ua txwj ua nkawm, mas yuav tsum yog tus uas nrog kuv ntseeg koj. Nws yuav tsum yog tus hlub kuv, mas koj pab kom kuv txhob poob ntsej muag rau kuv cov yeeb ncuab. Koj yuav tsum pab kuv kom kuv txhob poob ntsej muag rau cov neeg uas tos nrhw hnyos kuv. Li koj txoj lus hais tias yeeb ncuab tos nrhw thaum kuv swb ces lawv yuav hnyos kuv. Mas koj yuav tsum hais tej no rau Vajtswv. Vajtswv tsis ruam, Vajtswv ntse ntse, Vajtswv yeej paub hais tias teeb meem yuav tshwm rau yus li cas tom ntej, Vajtswv yeej pom tag lawm. Tab sis Vajtswv xav paub hais tias koj tus kheej ne koj puas paub li ntawd? Koj tus kheej koj puas hub xwv hais tias tej ntawd yuav tshwm? Koj puas confess los yog koj puas hais li ntawd rau Vajtswv? Yog thaum Vajtswv pom hais tias koj yeej paub hais tias qhov ntawd yeej yuav tshwm es koj hais rau Vajtswv lawm, txaus Vajtswv siab Vajtswv yeej yuav teb koj. Peb ua niam txiv nyob ntau zaus peb yeej muaj sib cav sib ceg, peb yeej muaj sib chim, tab sis txawm li ntawd los Vajtswv muab nws los ua yus tus khub lawm los yog muab yus mus ua nws tus khub lawm, Vajtswv yeej yuav pab kom thaum koj txawj chim los koj yuav txawj zoo, ib leeg yuav txawj zam txim rau ib leeg, ob leeg yuav xav rau ntawm Vajtswv. Pom hais tias peb ib co niam tsev los yog peb ib co txiv tsev mas zoo li peb pheej thov yam uas peb xav tau, yam peb ntshaw ntawd mas peb pheej thov heev heev, tab sis peb tsis ras hais tias qhov consequence ntawd nws yuav tshwm li cas, los yog qhov teeb meem yuav tshwm li cas. Piv txwv li hais tias yus yuav ib lub tsev na, es yus yeej paub hais tias lub tsev ntawd zoo heev tab sis kim heev. Yus yeej paub hais tias yus ua hauj lwm, yus tsuas txaus them nuj them nqi ib hlis dhau ib hlis xwb, tab sis yus nyiam lub tsev ntawd dhau lawm, yus tas zog thov Vajtswv kom Vajtswv cia li pab ua kom bank cia li approve rau yus kom yus yuav tau lub tsev. Tab sis Vajtswv twb paub hais tias yog Vajtswv pub rau yus tau lub tsev zoo zoo ntawd, lwm hnub yus cov nyiaj txiag los tsis duav, ces yus yuav niaj hmo los mus quaj thov Vajtswv hais tias, Vajtswv, ua cas koj tsis pab kuv? Kuv twb thov koj ces koj tsis pab kuv. Thaum ntawd koj yuav rov qab los liam txim rau Vajtswv hais tias Vajtswv tsis teb koj. Qhov Vajtswv xav tau yog kom peb lees hais tias peb yeej them tsis tau lub tsev ntawd, tab sis saib Vajtswv yuav coj peb txoj hauv kev li cas, es kom peb thiaj yuav tau lub tsev uas peb them tau tus nqi peb tsis nyuaj siab. Es yog tias koj thov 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 Vajtswv tas zog xwb koj tsis hais qhov consequence ntawd, es thaum Vajtswv pub rau koj tau kiag yam koj ntshaw na, thaum koj nyuaj siab lawm koj yeej yuav los quaj txhua hmo thov Vajtswv kom Vajtswv pab saib koj yuav ua cas koj thiaj them tau lub tsev. Ces thaum ntawd yuav ua rau koj qaug zog tag kev cia siab rau Vajtswv. Es kuv txhawb rau peb sawv daws cov uas peb ntseeg Vajtswv lawm, txhua yam peb ua peb tsum thov Vajtswv ua ntej. Thiab kuv hais ib qho uas tawm kuv tus kheej ntiag tug. Thaum xyoo 2019 wb ib niam txiv khiav los nyob rau lub zos wb nyob no mas vaj tse yeej tseem tsis tau kim, tseem pheej pheej yig xwb. Yog koj yuav lub tsev uas 125 rov saud ces yeej yog cov tsev yeej zoo zoo lawm. Tab sis tam sim no yog cov tsev uas lub sij hawm ntawd 125 mas twb yog 300 tawm lawm. Tab sis kuv tus kheej no mas kuv tsis nyiam thov Vajtswv kom kuv tau lub tsev zoo zoo. Kuv qhov kuv thov Vajtswv mas kuv thov li no xwb, kuv hais Vajtswv hais tias, Vajtswv, koj yeej paub hais tias wb ib niam txiv ua hauj lwm tau nyiaj ntau li cas tsawg li cas. Qhov ib, kuv xav kom koj nrhiav lub tsev uas kom tus nqi uas wb ib niam txiv them tau xwb. Qhov ob tuaj, kuv xav thov kom koj nrhiav lub tsev uas kuv yuav yuav ntawd yog ib lub tsev uas huv. Lo lus huv no mas kuv txhais tau hais tias tsis tau muaj neeg tuag hauv lub tsev ntawd. Txawm yog lub tsev ntawd nws twb ua li xyoo hais tias 1920 lossis tias 1960, txawm yog lub tsev qub qub lawm los lub tsev ntawd tsis tau muaj neeg tuag rau hauv no. Qhov kuv hais tias huv no mas kuv hais li ntawd os. Mas lub ntawd yog lub uas koj mam li muab rau kuv xwb no mas kuv thov Vajtswv li no. Ces thaum kuv yuav tau kuv lub tsev no no mas kuv lub tsev no qub qub lawm, nws twb ua xyoo 1929 lawm. Tab sis kuv tseem yog tus tswv thib peb uas nyob lub tsev no xwb. Thiab lub tsev no thaum kuv tuaj pom, kuv nkag kiag los, nws muaj qhov peace los yog qhov kaj siab uas pom kaj nrig uas kuv tsis muaj qhov xob pob qav kaws, thiab nws yog lub tsev uas tus nqi qhov price ntawd nws yog rau kuv. Mas peb txawm nrhiav txij nrhiav nkawm los peb yuav tsum thov Vajtswv kom Vajtswv coj tus uas nws haum peb thiab nrog peb ntseeg Vajtswv thiab yam uas yog qhov zoo xwb, vim rau qhov txhua yam Vajtswv muab rau peb yeej yog qhov uas zoo xwb. Vajtswv yeej tsis xav muab qhov uas lwm hnub es peb yuav rov qab los quaj quaj rau Vajtswv hais tias, Vajtswv, ua cas hnub ntawd kuv thov koj koj tsis teb kuv, ua cas hmo ntawd kuv hais no koj tsis teb kuv? Tab sis vim rau qhov koj pheej hais kom Vajtswv muab, Vajtswv muab, Vajtswv pab no xwb, koj tsis hais qhov hais tias koj yeej pom hais tias qhov teeb meem yuav tshwm li cas, ces Vajtswv thiaj li teb koj xwb, los yog hais tias koj thov thov ces koj cia li tau xwb, ces txog tus kawg koj rov qab los liam txiv rau Vajtswv. Es peb txhob ua li no. Peb yog tus ntseeg lawm, muab Vajtswv tso ua ntej, muab Vajtswv saib ua tus tseem ceeb. Txhua yam peb xav yuav xav tau, peb yuav tsum muab qhov ntawd tso ua qhov thib ob. Yog yam Vajtswv tsis txaus siab es Vajtswv twb teb yus tej lus thov es koj twb pom hais tias, u, twb tsis tau sib tau, twb muaj teeb meem li no lawm, ces tsis tas koj yuav mus ib kauj ruam ntxiv lawm, cia li tso tseg twj ywm xwb. Yog koj yog ib tug niam tsev los yog txiv tsev siab muag muag, koj yuav tsum thov Vajtswv hais tias koj siab muag muag kom Vajtswv tswj koj kom koj muaj lub siab tawv, es kom koj tso tau qhov ntawd mus, kom koj txhob huas qhov ntawd heev heev. Yam koj huas heev heev ntawd xyov nws puas zoo rau koj, es kom Vajtswv pab koj, koj tsum thov Vajtswv tswj koj tus kheej. Es kuv qhov uas lus txhawb zog thiab kuv qhov uas tswv yim uas Vajtswv pub rau kuv ces nws yog li no xwb. Es nej ho zam txim rau kuv thiab, yog hais tias nej ho tsis nyiam no los it's okay, kuv tsuas share xwb rau qhov zoo li kuv tsis hais ces zoo nkaus kuv lub siab pheej kub kub pheej puv puv, es kuv thiaj xav tias kuv lam share no rau nej xwb na. Es kuv ua tsaug uas koj los koom nrog rau kuv lub sij hawm no.